Hello, sopite ho. Welcome back to another video. Tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit utin. Thusim in sei sung uva seikhel seival ho kihetthem kit diuvin ikitem masa uvin ahi. Ale tun thusim chu ana ngai pan taute. Ka loipa toh kahi lhonin, bol ding umlou jeh in chun car, ka loipa car chu katol lhonin, ka loi ho khat koma kholai lengin kaga che lhonin ahile, phat sotpi kimuto lou kahi tah jeh u chun ka loipa jong chun, Bai, ahi, tuni lhah bu napai pai lhonin lang, ihithei a hijongle geh lhonin lang, in langin kile lhon o, atin ahin sei tan ahile, keini chu ageh dinga kahung lhon lou jeh in chun, Bai, bu vang chu ne lhon inge kating, geh vang chu hithei le kilom ahi, ajeh chu in langa jong hiti khati asuhsah imacha kisei lou ahin, hijeh chun nom thei ponte katin, kakihou lhauvin, bu ne dinga chun keini jong kaum lhon tan ahi. Keiho jong kakihou limlim uvin, hiti chun phat le nikho che dungjuiyin nilhah lang ahung hitan, keiho jong bu kane uvin, kaneh chai phat uvin chomkhat kahung kihou uvin ahile, kho jong ahung thim cheh tan, pung kaga vet na ahile pung 8 lang ahi tan, chuphat in ka loipa kom chun, Bai, ahi, eini jong che ngap tate, lampi jong asao toh, pung 8 tah a kalhun lhon ding anom thei hih e, katin kasei in ahi. Chuphat in ka loipa jong ole la atin, hiti chun ol tah a kimuto kit din kahung kivailhah uvin, ka loipa toh keini jong kahung kile lhon tan ahi. Ka loipan, Bai, ihung kile lang lhon a, ihung lang lhon a kin khantol chu kakhop e, gari hi kile lang teng nang tol o, atin asei in ahile, kei jong, Ahijongle la nakhop jongle kin tol tang, katin gari chu khantol tan ahi. Hiti chun nomtah in kahung hung lhonin, kahung kihou limlim lhonin ahile, ka loipan, Bai, gah kham o, ama lang chu anot cheh chun anung langin chomkhat gakijam inge, kakhop e, atin asei in. Chuphat in kei jong gari chu kakham in ka loipa chu anung langin achen, anung lang seat na chun chomkhat hiti chun navah sel in agatou in, akijam in, hiti chun kihou lim toh kahin kop lhonin kahung hung lhon tan ahi. Hiti chun kahung hung lhonin kahung kitol tol lhonin ahile, lampi akon lai khat kahin phon tan. Hiche lampi kon lai chu kaga sodoh chet lhon a ahile, mi khat lamlen lailung tah chun ana ding tan ahi. Chuphat in kei jong katah kha ding phat in steering chu hahei in kahei in ahile, kamasang langa thingphung chu kabo deh chet lhonin ahi. Hitia thingphung kabo pai lhon ding phat chun brake chu kalho lhum cheh in ahile, ka loipa chu ahung malen in, seat na chun ahung kitat pohsan in ahi. Chuphat in ka loipan, Angol thim ani ham, ipi namu ham, tin ahin sei in ahi. Chuphat in kei jong kathilmu chu kaseipeh in ahile, ka loipa jong, Ngo, gave hite, tin kahung vahdoh lhonin kahung ve lhon tan ahi. Hiti chun kahung hol lhonin ahile, mi chu koi hi jong kihelou, katah kha got nu, katah kha got pa chu ana um kit tapon ahi. Chuphat in kalungdong in ka loipa kom chu, Hiche laitah hi numei ham pasal ham jong kihelou, mi khat vang ading e ti chu hoitah kamun. Katah kha ding phat na kaheidoh a, hitobang tohse chu ito lhon ahi, katin kasei in ahile, ka loipan, Ale iti a um kit lou ham, tin ahin sei in ahi. Chuphat in ka loipan asei in, Jan hi jeh a namit chun mu lou ding ding amu hinte, hing kile hite, atin gari sung chun kahung lut kit lhon tan ahi. Kei jong gari chu phatah in start kahin bol in, hoitah in lamlen lang chun kahin heidoh in, gear kakoi in, hiti chun kahin tol tan ahi ahile, gari chu ache but tapon, ol ol in akitol tan ahi. Chuphat in kalung hung dong tan ahi. Ka loipan jong, Ipi nabol ham, gari chu tol lou lou o, igeh lhon ding tai, tin ahin sei in ahi. Chuphat in ka loipa kom chun kasei in, Bai, gear iti kakhel a, iti kabu vangin akitol but mong mong ahi, tin kasei tan ahi. Chuphat na chun ka loipa jong chu alungdong lheh tan ahi. Ka loipa chu anung langa tou ahin, Bai, iti mong mong ham, tin kadong in ahile, ka loipa alungdong lheh tan ahi. Kahe hih e bai, try try jeng o, atin ahin sei in ahi. Kei jong kamasanga mirror kikhai, anung lang vetna dinga kikhai mirror chu kaga ven ahile, ka loipa koma numei mi khat, amit amai meikah banga tol le lutna ana tou chu kahin mu tan ahi. Phatah in kaven ahile, amai vun sese chu mei in akah lhah tabang khun aum in, agu chu, amai gu ho chu akidoh le lut in, tijat jat um jeng in ahi. Chuphat in kei jong katija val in ka loipa koma chun, o kithing pumpum in, Bai, nakoma tou chu koi ham, tin kadong in ahile, ka loipan, Koi tou ham, koima tou hih e, tin ahin sei in ahi. Cheu phat in kong, mirror chu ka ga ve kit in ahile, koimacha ka mu kit tapon ahi. Ka thilmu ho chu, ka mitlha ham ole, ka tah ham chu, ka hethei mong mong tapon ka loipa in jong, tol loi o che loi te tin, ahin sei kit tan ahi. Chuphat in kong, start ka bol kit in ka tol kit tan ahile, ache but mong mong kit tapon ahi. Kong ka lung hung hang tan chuphat in gear chu ahat pen in ka koi in start ka bol in accelerator nasatah in ka lho in kan tol tan ahile, anung lang kang chu bon nang lah a kisai doh thei lou a, hitia bon nang lah a kang kipei den bang khun, hiti lamlen lailung tah chun tichun ka kipei den hon tan ahi. Chomkhat jouvin gari chu hut khat in ha lhai in ahung lhai tan ahi. Chuphat in keini jong ka masang langa kol la chu ka len lhah hon ding phat in brake chu ka lho in, lho tan ka lho in, ka masanga thingphung um chu ka phutpi tan ahile, ana na in kol a len lhah na ding a kon chun ka hoi doh hon in ahi. Thingphung ka phut hon ahi jeh chun kong steering a chun ka mit ka mai chu themkhat ka kita kha in ka lung ahung ngol thim tan ahi. Chuphat in kong ka lung ahung ol dom phat in chun ka ga kiheng ka loipa chu ka ven ahile, anung lang seat na chun ana um tapon ahi. Kong kicha sasan car a kon chun kong kum lhen ka loipa chu ka kouvin, anung lang chu kong lhai na hon lang chu ka del in, hiti chun ka ga hol tan ahi. Ka ga hol in ahi ahile ka loipa chu lamlen pang a chun ana kijam in ahi. Kong nailut na ka loipa chu ga phoh ding di ka tin ka nailut gon ahi ahile, achunga numei mi khat, amit amai meikap banga tol le lutna ana tou chu kan mu tan ahi. Chuphat in ka loipa chu kong ka nailut ngam talou in ka tijat val chun ka peng in ahi ahile ka loipa chu ahung khang in, in kouvin, "Bai, eina nga o," atin ahung lhai tan ahi, kei lang chun. Hitia kei lang del a ahung lhai jing lai chun kong ka ven ahile, anunga hiti achunga tou thilha nun ahin jui chu kan mu tan ahi. Chuphat in kong ka tija val in ka lhai kit in kong ka kihei in car jong chu thi del in ka del in, hiti chun car kot hon a car sunga chu lut ding ka ti le akot jong chu kihong thei kit mong mong tapon ahi. Ka loipa chu ka kom ahung lhun phat in kong ka tija val in, ka loipa chu dung peh vai peh ka tho tan ahile, ka loipa ahung lunghang in, "Ipi bol kisa ni ham?" atin, "Hin man tum chen in, kei kei bou chu, kei kei bou chu," tin ahin sei in ahile, chuphat in kong ka lung hung lim dom in, ka thilmu ho chu ka loipa ka seipeh in ahile, ama jong alungdong lheh jeng in ahi. Chuphat in ka loipa kom a chun kong ka dong in, "Iti kah a car sunga kona nana kum lha ham?" tin ka dong in ahi ahile, ka loipa in jong asei in, "Car kot ka ga hon a, hui themkhat ga lha lut ding asat val jeh na chu ka ti ahile, gari chu ha tol a nen tol toh hung kitoh in, chuphat in kong ka kile lha pai pai ahi," tin ahin sei in ahi. Kong ka dong in, "Bai, ale na kisuhkhah lou nam?" ka tin ka sei in ahile, akhut themkhat atol a, amit amai themkhat akisuhkhah chu kong kan mu tan ahi. Ka loipan hin dong kit in, "Ale nang i nati nam?" tin hin dong in ahi. Chuphat in kong ka kile lha hon ding phat in gari toh chun ka kile lha ding phat in kong brake chu lho ta ka lho a, hiche lai thingphung hi ka mo phutpi jeng ahi tin ka sei in ahi ahile, ka loipa jong, "Ale na kisuhkhah lou ham?" tin ahin dong kit in kong ka mit ka mai themkhat ka kisuhkhah e tin ka sei in ahi. Chuin ka loipan, "Bai, hiche lai mun hi aganna thei chan a i dalhah teitei ding ngai tai, hung," atin. Gari sung chun ka lut hon tan ahi. Gari sunga ka lut hon ahile, ka lut lut hon a chun car khat keini lam jon a ahung kitol chu kan mu hon tan ahi. Chuphat in keini jong ka hai ahung nem dom in ahi. Hiti chun ka ve ve hon in ahile, car chu phulo helou in, hiche lamlhang lang chun ahung lhai lheh in, accident ahin toh tan ahi. Chuphat in keini jong ka kum lha hon in, car chu accident tohna lang chu ka del phei hon in ka ga ve hon in ahile, hiche car chu ana kong in, chomkhat jou phat in keini jong kol a chun ka kum lha hon in, car konna lang chu ka ga ve hon in ahile, imacha ana um kit pon ahi. Chuphat in chun ka loipan, "Bai, hiche vang hi thu adih thei hi e. Tu tah tah a hiche lai a hi hilou ham kile lhahna chu?" tin hin dong in ahile kong, "Ahi, bai. Hiche hi adih thei ta hi e, in lang kile loi ding go hite," tin, tijat tah chun kol a pat chun lamlen lang chu kahung kaltou kit hon tan ahi. Hiche kol a pat a lamlen lang kan jot hon a, kahung kaltou pet hon lai chun, kol noi langa kon a chun numei mi khat nat gim tho a, apen gin chu kan ja hon tan ahi. Chuphat in keini jong, Kakihei hon in kave hon in ahile koima kamu hon lou jeh chun bai, ti loi loi jing hite tin kahung kaltou loi loi hon tan ahi. Ken jong lamlen kahung gei hon phat in kahai hon ahung nem dom in, hiti chun kahung kituh to hon in bai, koimacha kidalha pou hite tin kahung lhai hon, kahung hon tan ahi. Hiti chun kahung hon in ahile kanung lang hon a thingphung a chun numei mi khat ahung peng in ahi. Chuphat in keini jong kakihei hon in kave hon in ahile, hiche numeinu chu thingphung a imacha jong tuh lou a, thingphung bah neocha khat na ana din a, amit amai, atahsa, avun ho tol deh duh a, meikah banga hitia melse tah a keini lang ve a ana din chu kahin mu hon phat in, keini jong tija pumpum in ka car lang hon chu kahin del hon in kahung lhai hon tan ahi. Hiche thilhanu jong chu thingphung a kon a chun ahung kumlhan, olcha chan keini lam jon in ahung phei in ahi. Chuphat in keini jong car sung chun kalut lo hon in start kabol hon in ahile akai thei mong mong tapon ahi. Ana ana in keini kom ahung phah ding, ahin phah ding phat in chun gari chu start ahung kai in, keini jong gari chu kahei doh loi hon in hiti chun kahin tol hon tan ahi. Gari chu kahin tol hon in ahile, alhai pat pat in chun khu cheng cheng in alhai in chomkhat um phat in ahung kinga chot kit in ahi. Kei jong ipi thu um ham tin kakihei le le in kave le le in ahile, anung lang sina hiche thilhanu chu ana tou chu kahin mu tan ahi. Kaloipa kaseipeh in kavetsah in ahile, kaloipa atija val behseh in bol ding helou amo pen jing tan ahi. Chuphat in kei jong gari chu start kabol bol in, tichun accelerator chu kalho lho jeng tan ahi. Kaloipan meikhet ahin ladoh in, thi le thi, hin le hin atin meikhet chu ahin got tan ahi ahile, hiche thilhanu chu amang chet in ahi. Meikhet agot got chun gari jong chu khut khat in halhai in ahung lhai in ahi. Hiche lamkon lai kahin khel khel hon a chun kichat kijatna vang chu ima katoh hon tapon ahi. Keini jong kagal hon a kho khat kahin mu hon in, chuphat in keini jong hiche lai chu kahin del lut hon in, kot khat kamo kiu chom hon in ahile, hiche kot na kon chun tehse khat ahung vah doh in, ipi thu tam boi tin ahin dong hon in ahile, kei jong tehse pu kom chun kasei in, he pu, eithei ding le chomkhat neiga kingah pasah thei hon da ha tin, kaboina ho chu kasei hon tan ahile, tehse pu chun akhoh e, akhoh e, hung in tin eikou lut hon in ahi. Ama jong insung in alut in lou le ai ahin lan, kakisuhkhahna ho chu, hon ho chu eisuhtheng peh hon in, eitom peh hon in, lou le ai phatah in einu peh hon in, eisasah hon in ahi. Chuphat in keini jong, he pu, kakipah hon e tin kasei in ahi. Tehse pu chun tin ahin dong kit in, iti ni hon ham tin ahin dong hon in ahi. Chuphat in keini jong kathilto hon ho, kathilmu hon jouse, lampia kathil hin to ho jouse chu kaseipeh hon tan ahi. Chuphat in tehse pu chun hitin ahin sei in ahi. Ven, lhanga masang lang vang chu ahitan, hiche thu hi. Jan khat hi gari khat na insung mi themkhat hi ahung kipoh uvin, hiche lai lamlen a hin ahung uvin ahile, hiche lai a lampi kon sei hon lai chu ahin phah phat uvin, gari chu brake ahung fail in, lamlhang lang chun alhai lha pai pai uvin, hiti chun vangset umtah in hiche insung mite lah a chun adang sese chu akihuhdoh in ahinlah, pasal pa jinu vang chu gari chu thao ahung ling a, machine asa ho toh chun ahung kitoh kha, ahung kihal kha phat in ahung kong in, vangset umtah in hiche ajinu vang chu akihuhdoh jou tapoi e tin ahin sei in ahi. Hiche ni a pat na chu hiche lai lampi akon lai a khu min toset ahung to a, ateng le khat le ni jong athi um ahi tale kilom e. Jan teng le hiche ni a pat na chu hiche lai lampi kon lai chu agimnei lheh jeh in chun koiman jan a aho ngai lou ahi. Nangni hi avangpha ni hon e tia dam le bit na nahung doh thei hon ahi tin ahin sei in ahi. Tukal jan thim, khothim nung le hiche lai lampi khu ho ding hin go kit hon hih in tin asei in ahi. Chuphat in keini jong hiche lai tehse pu te in a chun kakichol hon in ajingkah in in lang kajon hon tan ahi. Ka inkote alunghang in, hiti chun kathilto hon le kathil mu hon jouse chu kaseipeh uvin ahile, amaho jong atija thei lheh uvin. Tukal khonung, jan khothim nung le nahung vadoh kit hon popo le mol naneh hon ding ahi tin ahin sei tan ahi. Chuphat in hiche kalse chu keinin jong hiche lai lampi chu jan in kaho kit hon tapon ahi. Thusim akichai tai. Thusim apatna pat achaina gei hin ngai jouse chunga kipa thu kahin sei in. Chule neitoh sot jing u vetsahnan like, share, subscribe hung hin bolpeh diuvin kahin temin. Keiya a dinga nangho a kona subscriber kihol be hilou le, nangho a kona subscribe ga thum ti tailou bol ding imacha kapeh thei jong um pon, hijeh chun nei kithopi jing u vetsahna nei subscribe peh uvin ti chu kataona ahi.